Prophecy, prophecy, prophecy. Be enlightened as you watch and listen attentively to the prophetic message that God gave his servant, Prophet Emmanuel. Remember, it is written in Matthew chapter 24 verse 35 that heaven and earth will pass away, but his words will never pass away. Okonda kugoa tindima iwina okama amati aga Mungu mwini amoyo koma chifukwa chani Mungu analola kuti zichitike lachinayi mpaka na lero. Chiwimira china chake chachikulu kwambiri kumadzi akuzikola pansi. Kumadzi akuzikola pansi pali zambiri zimene sonekeza mafuna kupanga. Pali zambiri zimene afuna kupanga. Zina mwa izo ndi zimene zafotokozedwa ma social media, asibusa, asipropeti, ansembe, mabishopu afotokozera zokuzana ndi chigamulo chimene chili Monday chimene likubwera. Chifake Mulungu dzulo anati mwana wanga pita utuluke upite ufotokozere dziko la Malawi lapansi zamene zikhalire zinthuzi. Ndiye zipangirwe zitumizidwe lero lomweli dzulo limene. Ndiye anati zinazi ufotokozera Satani. Mukuyembekezera Malawi chigamulo chimene chikuyenera kuchitika chifukwa cha chisankho cha 2019. Chimene mukuyembekezera ngati ndi azibusa ndi azipropeti ndi ansembe pamene tikuonera kuti ndife anthu a Mulungu watituma ndi Mulungu tikuyimira Mulungu. Mmene limakhalira chipani, zimene limakhalira boma, mmene limakhalira kaya kampani, kaya maorganization osiyana-siyana amakhala ndi mneneri. Samangokamba wina aliyense. Chipani limamba chipani chakuti mneneri yake ndi wakuti. Chipani zozo ngati imene itachitike kumeneko. Amene aituluse ndiye khayo ali mneneri wa chipani. Ena kuti mwafusa kuno kuti ayi ineyo sinoyenera kufotokoza chimene. Ndiye amene amazitchula kuti ndi wa Mulungu ndi mneneri wa Mulungu. Mulungu sayankhula amene akuyankhula ndi kuti ndi amene. Koma funso ndiyo kuti ndizoona tikunenera Mulungu kapena tikungozipanga kuti tiyankhule. Tikungosankha kuti tiyankhule kuti anthu amve. Watu anthu amati ife ndi anthu a Mulungu. Kukhala munthu wa Mulungu sipo yotiwe kupemphera kwambiri kapena kugwada pansi kwambiri, ukwera mapiri kwambiri, ukusala kudya kwambiri, unapita ku skulu ndio lima pepa la 10, unapita akunja kumene wina Yesu sanango wapondako ayikhale zimene osade zimene zonzola kuika zabwino ndithu kupembedzera kusala kudya kwera mapiri kupita ku skulu yabusa kaya prophet zabwino zonsezo koma ngani ndiyo kuti uli ndi Mulungu pamene wapanga senso kumene kwako ndikubwera ukampeze Mulungu pa Mulungu sowampeza kwa chopembedza kwambiri sowampeza kwa ngalo skulu yabusa sowampeza kwa kusala kudya kwambiri ayi zonsezo zile mkuzifotokozazi ama yankhula ndi Mulungu kuti ukhale zitizo iwe eya wabula ndo amene amayankhula kuti ukhale mneneri wanga ndi ndani ameneyo amene amafotokoza kuti mwana wanga iwe sopano chimene ndikukuuza lero kambusa amakhala ndani kodi amene basi zimenezo tikuzifotokoza pazokha sizingabwere akwena kubweza ndi Mulungu. Ndiye yemwe wakutumayo amene wakutuma ukhale chimene chocho kuchine nacho ndi amene amakuuza zimene uliuze ziko. Iyeyo amene amaona pena pali ponse, amene amaona zikulonse la pansi, amene amamuziwa wina alesa amene namwenga, amene yoyo ndiye mavuto ndioti tapanga zimene tafuna ife. Lero maloto yeniwa akuti ndi uneneri. Ndiyo ni majoksi. Ndiyo ni majoksi fuka Mulungu akumapa pamene akunenera chinthu chake chipite kuziku saka kupasi kumaloto. Maloto akamabweresa amabweresa mo uzungu ya sasa. Ndifuna ndifotokoze chinthu china chokuzana ndi
zimene mukuyembekezera pakati pathu. Ulendo uwu ndi ulendo wovuta kwambiri. Yesu Khristu mene amabwera salekezana nazo kuti Yesu Khristu akubwera payana mukonzekera kuti tikumana ifama munamiza kuziponye uko uyankhule izi ndikupasa ziko lapansi uyankhule izi taoni ndikupasa upange izi iwe anamudikira sali mbinja fa anamudziwa kuti akubwera. Anamudziwa Malawi anamudziwa kuti afika pa chimene wafikachi. Ziko lako ilili sinaenere kulandira cholemera ichi uchichwa kuti alena ai siro enera ziko la Malawi kulandira changa tichichi mumbiri yako ya ziko lapansi osati Malawi ya ziko lapansi kulibeko zanga tizi zimene mukuziona kulibeko zanga zimene mukuona inu yonso kulibeko kuziko lapansi ichi izi zikubibeko paliyo so kutulu mukane kuti izi ziliko zonse zimene mukuona kulibe pali zifukwa ziko lamansi weneriwa ndiye anaziwa chimene chikubwera ndi chifukwa chake Israeli ngati Middle East pamene mukambe kandi palipo sali mukambe kumene Yesu Khristu anaponda kapena kumene achina Abraham anafika ako kapena kumene kumakhala chani kodi mipungo satani kodi yosatira. So ama Isa kuti apunganize choonadi iyeyo mbite kwirati ndetero liko mbite palipo kusiria Lebanon mupeza kuti zinthu zake. So nimafuna ndikambe kwa cha Malawi anamudziwa ye. Sasa anamudziwa kuti Malawi akufuna alandire ichi koma sada ziwe mulingo wa chituchi chifukwa cha Mulungu mwini sada ziwe. Ndiye ndinafotokozera mbuyo za munthu uyu amene munati wawina ndiye mkuti sizingathekera. Ndinafotokozera apo kuti Baraka uja sana afe kwa Mungu anamuitana ai chinachitika chinthu china chimene sadikana panga. Ndiye atachoka vice wake anaendelea kutani kodi kubwera pa position hii koma position hii sina yake sina yake. Ndiye sambo chitachitika anapanga chiyosokoli maambulera kodi zitenje kodi chicho sema Mungu anene anakugwisa chilo ndalama yo churuka koma ana maziwa atu anadziwa iwana uzidwa hapo za chimenechi koma ndai zina Mungu wako zokuza kantu yosa tani kodi yao sapana amana na majority amana na chuma amana na zimena na linazo zimena amana zimena sozo kuvuta leo ne Mungu alipopeza chitika huyu akangochita bwino huyu mwana akakochita bwino mbele kuchita mwandu kunena uope Mulungu kulemekeze Mulungu kalo sichepesa ukalombera akangochita bwino bora ako kuposa ena uyu ndi amene apite ichi chichandi kuisa ndiye naye akula kuti uyu alo koma udindo mene atalowewu chitachitike afuna so amupange chimodzimodzi kana apangira mkulu wake apaso ndenda yakeso yomweyo ndinafotokoza ine ndiye Mulungu anati utere ndiye mafotokoza nthawi imene ambiri mamona ivi nali muno kunokosa sana pondeko kutupi wena amaganiza kuti sitili za chipandi bero chino Mulungu anga chipandi chako ugwire chimene uli nacho chokani chipandi chanji kandi yake MCP kandi chani kandi UDF kandi DBB kandi UTM kandi chichose chipandi mwe kandi bakua kuchani kandi chichose chimene kule nacho ugwire chipandi chimene chocho nthawi yako imene ufuna ukavotere zimene zozo sizi kukuza na ministry inoyo sizi kukuza ministry inoyo ikumwauza wanthu zimene zikufuna kuchitika zimene zinachitika basi chifukwa saku ndiziwa ndibeso nthawi ina iliyonse sikuti wena mwina maganizo kuti kuima pano wina wake kuti akutati chipandi cha chaniso chipandi cha chike mene tinayo ndio posa chipani ndio posa fulamu ya UN ndio posa kila yesu mungalene ndio posa president chile mene kugira pano si amasevele ndiye ikulu kwa mbili sana ione bino aiona so anapanga president bado huyu chakeni ide Mungu amali siziteka mpange chonchi chifukwa bali mimi ndikuona kwa kila kitika Mungu anajitengera kundionesa anandionesa a prophet ena yake kundi amenya hata kale president ngati huyu siziteka hata kale president nduyu ni chimene cha konzero alimenya konzero kunani makoka ena majika cha pansi ena majika kuzambia ena majika za Afrika amaita ndosia na siana kuja makampeni hao waende sema anakoka ndo hapa mwamba mpango ena weimba ndiena anakoka kwa panga chimenechi koma chinthu chose nyala cha Mungu inali target yafuna kuonga baba koma amene kana sogolera anali prophet ani ninafotokoza kuti
chimene chichi hivi ni mali ma MP ambili akanakhala zikusa ndi prophet kumana kuti Malawi ndio pachani kodi ndiye Mungu inalipo mkuziwa hiyo timapembezera kuno ena amakomedwa ena amatani ena amakomolelwa ena amatazambi business machitika siti mayangu kwa amati musajambuli kuno kusana lele kuchambula chisango cha 2019 ngokondedwa sina mbile pano nimali manena kuti nsika na wina oyimba anafa nacho chimenechi anafa nacho chisango cha 2019 kisa napige sandike za hivyo anaizwa kevu patani yanaona kuti akanika uyuyu sana muimise uyuyu tipange chani anapanga so side B side B just atapanga inakanika ndikumene kumapangirwa side C so side C inalewana kuti ngakhale yataka kuti wangu atakhala kuti atakhala chimenya itika kunango tumizwa ndalama so chuka kwa mimi kwa anthu amene iwa iye sandikirana afuna kuti akhoza kutani kodi ndiye uyuyu anaikira kuti atakhala so anali pansi chakusema ndi pamene chisango chanu chachimayambika chimene anangopanga ndicho kuti mabungwe ayambe kufotokoza kuvula zimene akuti anaba ati anaononga akuti pale kumgalika makampeni mabungwe akulu kwambira chechi muziko la Malawi lino amene amayimira ayambe boma lisira bwino akupanga izi ndiye kunali mikumano mafoni kunali kukumana kuti ndalama sinkhali sina ndalama cholinga amati akhoza kuipisa chimene Mungu achitani cho nchifanya chake sale kezazo zokwesa tupira kwa nchito iwoso kakudabwira chiro ndani kodi sama ziwa ndipo mafotokoza kuti chinthu ichi chiwitika papaji ndichopi anayesa kuti ango muchecha kwangu panga zimene zimafunika zizinateka chifukwa Mungu analipa inafika nthawi ine imene amati wafa mbale chinachitika pale chinali cheni unalula mwiyo weni koma tambese Mungu sana lole anaima chini osati kwa ndiyeyo ngakale kunyumba kwako usakulia ngakale kwenu kuliko sauka ngakale sukuru sana puzie ngakale wewe kupele wachokea palibe mimi ana pesa hapo 10,000 kwacha Mungu ama kukonda para kulengaeka ndio kwa basi ndiye ndipo palibe unasa kwa kuima ndikulima nawe ngati Mungu alima ndiyo pali ndiye zonse mena chitika zonse ziko aliyese ataona anaona kuti chitachitike hapa ndiponso palibe mtu mmozi mtu make menya magaza kuti pita mtali akhoza kuusa kuti ati wawina hivi ni kuti atenga mavoti angati chikwacha zimene zinakunganisidwa pali ponse panaikidwa network ya kuononga wacha bejichi mchachani chichi aliyese analichete kuti chifukwa chake azibusa aziprobe ndi ansembe ndi anthu ena oyang'ana na majority anati sawina ena anangonenera akuti saima pita saima zangu ulira satani kuli saima ena mali sawina uneneri kuimina chinthu umayimina zimene Mulungu anena osati zimene okuyang'ana wanthu akuyankhula kuyang'ana wanthu akamba chani kumvesera apa kumvesera zvezo nchitira mabungwe osati munthu anali wa Mungu simapanga kafukufuku komano timangopita kwa Yehova atuza zimene tifuna kutanicho ndimene zimakhalira so anthu wa Mungu atatha kulephera akuyamba kupanga chanso pano kafukufuku imene sinchito ya mkomo ndi akambesera apa ambesera akakufolo okay boma lakuti akonde kuti akukonda wakuti apite boma lina ambesera tamba ndi kumene kwa telefoni ya mipingo kumene ko ndi akatera pangani Mungu akunena kuti hata wine ndi uje iwe Mulungu kumakazuwa pakungolamula kuti lero mvula ikugwa nthawi kutembenuka zimene zawafuse wanthu akangoyana za kukuza kuti mwina mawiki akhala kumvula sana kodi fayo ndi mtu simu so wantanayo kwa majority ndiye Mungu anati tafotokozeze ichi nafotola chichonse hata wine ndi uyo ndipo imaita chikendi chindiji ndipo anthu wa pambali pakulekezedwa zinthu ndikuona pungwe waukulu ndikuona anthu akutengerana kukoti ndinafotokoza chine chose bwino ati ndimene chinaendera chinthucho so pano mpungwe kupitirira zatengedwa nkhani ndiona kusandekezi sana kuonjeya ndikamakuona kupembezera mupoka ndimamba kupweteka mwa sukumuziwa ngati pamwe ukafusa amene alafiki ukafusa ala satanizi alibe kuti amwe
ndibali mungolisira yekhalu yuanide mwana amene umamkonda amati amene akwenda kuphedwa lero magazi akwenda kumwedwa lezuwa sana lo ukanena pita mwe unakapyako kutako panomo mwenenda wauka miyendo yanga so yapa kuti ukwene akupitabe mpaka utamgonjesa udiyo ndiye mufumu kulibe kokada ndaula kwina kuli koso meno kada ndaule kuti sadekeza kusio sabili mpaka kadi nikufa papele kuliko iweyo amende sadekeza ndiye ataona kuti game ya gona anati antusona kalabasi ati baka jana inu osatipe ya ife ndi asipani kuma inuyo mupite musero mukane kuti uyu wakwisa ndiye mpaka ataniye uja achoka akamochoka ife sopano tibuka sopano da nanga sindi ameno jana akwisa wakomeneza ndiye kuti kulibe chani kuziko ku koma Mungu yembekezera kali tikaisiye kutiko haleluya ziko limengati ndikufuna ine tona ine koma kuli kuti muntu mangamu ukuku sikumene ndikudalia ndiye ichi chakulubuzika mbale Mungu sowa masebera sichina mange kani somano tiyembekezere uku ndiye kuna baya kuti nifuna ndikuze nzona siti kufuna muzipita nifuna msokoneza hivi ziko anthu akunenera kuti chita chitike ndichi ena akuna kulipita muthalika kuti akokera kukuje kusandika ndi asikali ame amukokako kuti aja amukokefata akhafanira kutiko komweko azikusa atwami amukokako amuthamanzifakanira komweko chifukwa chitike ndi akuti amene adalowe pamene pa iye kuzachitika zakuti ndipo ndiye zili ma social media zili pati imafuna ndikolokozere kunena kuti palibe chita asite akutipasa matemba ile zoba zathu ndizomwezi mene chili chonchi kangosa ukandifeyo koma kusauka kukutikwanira kwa Mulungu watipasa moyo tikuneza ndikamo nekhawa ipo ndichimeneso chikubwera chimene Mulungu anati Emmanuel upemphere koma akunduza mawana nduza chinthu china anaamva kuti upemphere kwa ananga akoza kufa ana kesandekeza akoza kufa ndinafuza ndipange chani akuti upemphere koma chimenechi upemphere mwamphamvu chifukwa saidina yose kukoza kufa wanu ameni amen ndiye amandionesa sandekeza kutsika ndi mpeni wamphamvu akufuna akuti kudula ziko ili la Malawi ati pakati chimene chimathandauza anthu apo pamene akupanga ziwawo azala wafotokoze kuti ziko la Malawi pena kukhala pakati chifukwa choziwa zimene akuganiza kuti sikubwera osati kutupi kuchali kumeneko zipati ndikuchitika tukuire zimene kukambazi ndikukamba za kwathu kumene kuli Mulungu kwani wewe amene anakupamba ziko la pasi zimene kukamba kumene ndiye ati adidule pakati ndiye Mulungu anati masera asangateke ndiye Mulungu anati chinoza chichitike chonje ndiye anakokedwa ndi ginito ndikuwidwa malo anowa palibe yose zako zakupanga ziko ili la pasi ili malo anosacho siteka mwana ndiye ateka bwanji zimene zizi iweyo ndiye anampa zambiri chimene chinakanika ndiye kwachitidwa plani ina study zimene ali nayo chikangolengeze sema magazi basi sitilola mawa kufotokozedwa kuti tikakhala kuti taluza ena aso akufotokozedwa njo akanja afotokozedwa kuti tikakhala kuti taluza Amalawi tiye ndikhulupirire tiye ndimvere tiye ndione zimene zachitikazi kuti tachokera kumbuyo panopo tipange umozi Malawi ndi mozi mawa abwino kwambiri poyankhula amene akuyankhula zipani zonse abwino kwambiri poyankhula koma nafani fotokoze izi mawa akuyankhula pamwamba akungoyankhula pamwamba pa zimene zikubwera sakusana zimene swana yankho anthu awo anapanga misonkhano yawo anakumana onse anayitanizana ndikusayinirana kuti chisankho chikangolengezedwa sitipanga chani kodi chisakwizana ndi chimene chatanicho chabwera kubwera mayankho achi ndimene amanenani ndikusanizizi anayankho apezo ndani ayiwala anthuwa anthu awa agonera pa ndalama ndiye vuto sopano sandekezi alipo amene akuyenda kuseli pansi akulusa kuseli pansi nisa kufuna hata ununga popanda Mungu pale na pa olendika nafa kale anthu ino mkanapa musangaze ndikodo ya masewera iyi mukwinena imene ndiya ulamuli wa sikola pansi iyi wingi atazange anazo kuti kuzoya mane fandi kuze panopo fandi kusibikizire kwathu ndikumalako ndikhala kuno ndipo ndiliko iwe ndine tilipana chimene ndikunena simukuchiziwa ino amene mkundi adali ndifani kuze Malawi wanu uyu
sandikezwa imakupya ifake lero ndipempero zero ati pachake kupita kwatu kusogolo kusiku ilili amalipango sanduza chenje chifuna kuchitika akuti tipite huku kumene tikaponda huku tikaponda malo mabali athu amalawi tikaponda mbale mabali athu ali kunyumba pamene tikama mazi huko pamene tikama mazi awo tikama malo mabali athu akuti chimene chikubwera chichi Mulungu sakuchifuna chichi tikachiopsesesa kwambiri. So Malawi kani sio pweka, sio super. Nifanye yake kutu uyangano bezote atwakaka kumita hospitali. Sio kweli. Nkazi wakuza kusindu kufuna ulendo kumupa tutezo mbadi wakwati wa ukoko. Zutaza kuti utendeje kwa njoka nduya kosi? Chota. Bani ndipite Malawi enea, ngapasi bikiza zimeno ndikale chete ndikangane wini wote nditani ne? Ndiye kuti akwana kana ndimo ndikona kanjani neo na kwachanji choti timono ngere Malawi. Ulindo wa leo wasaka faili wanji ai sifutu la watu kute kwantu sifutu la wonse azipani sifutu lao ngani nani kapatali sanekeza kupanga zintu akadafusa akadasiwa so aba nthawi yapotai wapo yataiwa nthawi yaitai ndiye china chimene sikubwera apapazi Mulungu atithandiza izizi atithandiza khali yachokera kutali kwambiri yachokera kutali pembo limene funa kupempha munthu amene angalamulire lero amene akulamulira lero akalopa faso sakufika pamwingo mene Mulungu amafuna akufuna Mulungu komana ngoti bora ako ameni bora ako atana nati bora ako poyana mitima ina yankwizi yakaduka yongofuna kuti ine bora changa chitani neyo ndio katanga chitete mbale wanga sukulu yomweyo ena akupanga mapala machisa sukulu yomweyo wena akupanga mapala mapela watu sukulu yomweyo wena panopo tikunena panopo akugawa zinthu kumanga yule atosowa sukulu yomweyo wena apanga zao akumapha wanthu kumatenga magazi mako kusachito koma sukulu osatisi yawi koma zikutengera munthu yo so yakhala nthawi imene Malawi walandira wanthu amene aima sadekezi kukwanisa kumalamulira dziko la Malawi sikuti Malawi yakhala choncho kachikena mafuna ndi yakuleko malizira ndimuze Malawi kachikena chimanga achite mwanzeru kwambiri alime kwambiri chimanga alimbikire kwambiri kuli machimanga njala ikuta maiko chuka kanjala yochesesa kwambiri tu ambeso kusaka kachikena pansi myala afufuze myala fomu kwa ikamyala yochuka yasopane mene pana ndipo pantaka baba waika pansi hapo mundi mbesa kasi mundi mbesa ziko palina kana ni ngodi yochuka South Africa kwa mwana kongo ngodi yochuka Mungu anacho sawa myala yonse myala mukozo kukumba kupeza wiki ama kuwela hapo setani baba kama Mungu atusaku muziwa timuziwa tawi hapa timuziwa Mungu tawi so akufuze Malawi yako ndenda chifukwa chake tikatama kupita kunja Malawi yakuononga tikapanga zetu kuchola ikuononga Malawi yakuononga chipili kiti pena pali pose kupita neto nations chosatia antamana ana manga drama zao akungo sekula drama kwa peleka kuzula yali ameni zimeza manga zonse kazi wataka hakashi gereka jani mama mtu netu kupanga zo antaja kuye nazo asiye kupeleka drama akungo tantole yo aja ndio amenya kusema kupeleka drama maganizo yako ndia Mungu ndia uliosiana Mungu ndia amenya mwanamulia katima hapa umukole Malawi ziko watu nditi ndio kali basi kuliwe soko ina ndio kali so hii zampondo hizi zaba wili bawia Mozambique ni Malawi taimsiani uko ni taimsiani mina fai ni please wamezeba George ngokhala nkati ngatika kauje kachala George Afrika ni Malawi taimsiani DRC taimsiani so ambuya atithandize bose awandiana Mulungu atithandize kuchose chikale bwino bata bwerere chichose chikale bwino koma siku ilili usazamulole Malawi mwana wako kupita ku zina zako zochula kuti ati zionesero usazamulole mwana wako faso iwo ana wali ku school maiko akunja ana wakati kukomosalola kupita kumene abali atu ifeyo abali atu pano pali kundede anatenga magari moto kupita nao kumene kwa musina la zionesero amangidwa ba iwo kama maenda mabodigari iwo akamaenda mabodigari ya bali nditi futitao mine mabodigari ya awa alide akungwa kupita numakaseke mayanga azilongwanga amene akuvutika ulo yasopa kulepera ngakale machesi kutaka ngakale moto weni akapeza uzu ama pita akapalide kwa mtu wina wene nawo ayase
osowa ine amene akwatekera nawo kukasekera amene palibe chonse chimene akuchita. Ndimati izizi ayi lero tipempherera Malawi, Mulungu amfungatire Malawi. Amfungatire Malawi. Umvesere Mulungu wanga. Pamene ukupita kuzako zongotchula pang'ono ngati ili pano ya lero ndi yaziko. Pamene ukupita ngati pamene ukupanga chimene cho Mulungu sapanga zanalizo. Za iweyo wakutuma ngati network yake kapena wakutuma ngati nthumu yake yokayimirira kapena kazembe yokayimirira kuziko lo Malawi ndimene Mulungu akufuna. Fa Malawi akwena kukhala pamtendere basi. Zikanakhala izizi mbuyo Malawi sikanapeza chonchi. Ndio tikamusu pamene amatengerera udindo ndi Bakili ikanakhala kuphana. Ndiye kuti pamene Bakili amasiya apita akandya ndani amutalika pakakhala kutani kodi fa ana achita sochola kwiyo anali mchipani chimene chikuchisia chipani cho ndukamba chipani cha nani kodi cha mkwiyo pale unali wakulu kopya koma mnamona jani Bakili sana pangezi kai ndi munthu kodi akungwisa ntchito pa nthawi imeneyi ndani ndipo mphamvu zake zikusiwa ntchito zake zikulu basi pamene amachoka amene wanabwera amayi awa tabwera panali kugwirana kumangidwa kutengedwa kupita zimene zadale zawo zimene unali ulendo umene umampangisa uyu kuti akafike pa chimene ananena kutani ndipo leo kaona mavuto samanja na ule mavuto akakuthandiza kuti ukafike pa stage ya ngodiwe yawi ndifane mkumva uje niwapereka zipupu amafuna apereka zipupu amafuna apangeza zonsezi ya sandikeza akupanga chocho kuyesa kutakasa mena matakisa kisango chani chikuyambika mukupanga zuje zangu kuti awapogamula agamule poyanga na zimene zikutani kodi ndimene anthu mutu za abalalisa kuti ndi prophet koma kunenera chiko chona zimene zikuchitika unenere zimene mungwata kodi yeye ambaye akudase ambaye akudase zabwino zonse Malawi ndi watu zipande zonse zikonde kwambiri zipande zonse zikonde ndia zikoma kwambiri amene mwana balena uli nazo zina zokuzana ndi nsalu t-shirt chijose chimene ndi chachipani china chijose kwa panoposa bado ulimbe semu kwa panoposa bado kali uyona sio pepukani chikuchitika ku set Sunday sio pepuka mbale wa rusa nikakurusa leo pa zimene amafuna siziteka ndipo sizateka mzikola macho osati ya Malawi akungomuthandiza ulendo kuti afike mfake malana matuka ndwa kwambiri mfake malana kuti inoko yangana kupeza panyana pa mabako mfake malana anthu amayima umuntu mauza kumubwere akagwana ku church kwa apitia ku church ena achosedwa lendi ena achosedwa mazi pa mpope kulipira usamali pile pa kwa kumapemphera kwa arena zimachitika zonsezo Mulungu amali musayake kusakule kanu chifukazo mwezi zimeza mthandize kupita patipo ino ndifaka kuona arena leo kwa kuona arena kwa mbali ya kule apita amtalika ambe kukoma ndini ayi popanda myali sapita pajana amenewo ayi aziwa hawa ni maeso amene mkama choka Sunday 1 kupita Sunday 2 apenda kulema maeso samakoma ndiye ya wao akonde wina aliyese azipani onse akonde wina aliyese muzikola mani ngakale pata chiti katonyasa chani koma akonde zikosa mayo akonde santu azipani onse ndicho kacho basi akakubeza leo kwa kuchoipa chita chitike sokano ndichani ose ndiana ndani sokano vaneko asandirekezi mukashopa ano apo chitumwa chanu wina saka usopa shopu ya chitumwa chita chepe pamvu cha wina chisaluka joka kumaka tenga drama mawina yo chita chepe pamvu cho amene nyanga yake ta chepe pamvu ipita ikamupe wina na sandi chakeso ali ndi nyanga yake komaka ile pamvu amene ndio fumu asandirekezi ndokenda nanya ndokola na kulana pamene fumu wa Mulungu kulibe ko message kulibe majerasi ayi nitendele kukawa kufuma Mulungu so akwenera kukhala niti maoleza akali maoleza akonde ziko ili ndi akweso ndi azi ndani awa azi president azipani zina pomaliza mtengo uyo yoka masamba akagwa masamba mtengo uchita manyaza pomaliza asamali kwambiri kani imene ndi mafotokoza ya matenda awa coronavirus mkumune naye kwa China imeneyi anthu afulumire athamangire kwa Mulungu ikuchita ikuthamanga kwambiri nthenda ikuthamanga kwambiri anthu akufanga uchuluka so
muyang'ane dziko la China tufuna kupemphera ndithu chifukwa ndalama ikhoza kugwa amene dziko lawo mulingo wawo wa chuma ukhoza kugwa mwamphamvu ukhoza kugwa chifukwa makampani asisa sagwira ntchito kwasapita kuntchito ndiye wanthu sopita ku China ko kawada katundu sapita anthu apita ku America ndani ukatenga kwa mpao pa ndege kwageresa ndiye asekaso ndege sizikwenera kupita kumeneko ndiyeso mbali inaiso sizikwenera kuuluka zikutanthauza chani ngati munomo timavutika ndi chionesero cha siku limodzi ndrama anthu mabizinesi anu kuonongeka kuli bwanji kuchokera pamene pajapo kama wiki angati pakali pake chitachike ndi chani ndi vuto lalikulu kwambiri koma zonsezi Mulungu anafotokoza kuti wanthu nzeru zawo zitani kodi zita wanthu nzeru zawo zita so matenda awa Mulungu yekha abwerere wanthu kwa Mulungu panopo WHO akuti ndi muliri wa dziko lapansi ndi chinthu chimene chikuyenda mofulumira chimene zosayembekezeka akuchita mwina mulimonse kuchita spray mankhwala awo town yonse tala yense ndege zonse koma chikungoyenda Mulungu atithandize kwambiri dziko lapansi liyang'ane kwa Mulungu chifukwa mpaka na mpaka dziko lapansi avomereza kuti Mulungu wakwiya ndathokoza zitenjero zako lokasungeka matisheti yako lokasunga uzavalabe kusogolo ngakhale tsiku limene anthu apange kukhala kusangalala komano tisangale mopa Yehova mosapwetekesaso ampena mtima